Триатлон Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан спорт тӗсӗсен йышӗнче. Ҫавӑнпа та Шупашкар Раҫҫей шайӗнчи спартакиадӑна йышӑнма пултарчӗ. Спортсменсен 1500 метр ишме, 40 километр велосипедпа ярӑнма тата вунӑ ҫухрӑм чупма тиврӗ. Паян Атӑл хӗрринче 19, 20 ҫулхи яшсем триатлон спартакиадине мала тухассишӗн тупӑшрӗҫ. Ыран хӗрсем ӑмӑртӗҫ. 70 ытла спортсмен Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен ҫитнӗ. Андрей Брюханова ҫитекенни пулмарӗ, финиша пӗрремӗш ҫитрӗ. Вӑл Мускаври резерв шкулӗнче ӑсталӑхне туптать. Ҫӗршывӑн тӗп хулинчен килнӗ каччӑсем унран кая юлмарӗҫ. Владислав Дмитриев тренер 20 ҫулхи Евгений Степановшӑн савӑннине пӗлтерчӗ. Ҫак спорт тӗсӗнче пӗрремӗш ҫитӗнӳсем тӑвакан каччӑ паян финиша 11-мӗш ҫитрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти резерв училищинче вӗренекен 17 ҫулхи Дмитрий Ефимов пӗрремӗш хут ҫакӑн пек пысӑк дистанцире тупӑшрӗ. Вӑл ҫурла уйӑхӗнче иртекен 18-мӗшӗнче тӗнчипе иртекен ҫамрӑксен Олимп вӑййине хутшӑнӗ. Тепӗр ачи, ҫамрӑкраххи, Дима Ефимов, Шӑмӑршӑ районӗнчен. Виҫҫӗмӗш ҫул тренировкӑсем ирттеретпӗр училище, Ҫӗн Шупашкарти училищӗре, Олимпийского резерв училищинче. Паян куна пирӗн кунта стартра пӗрремӗш хут вӑл ҫак пысӑк дистанци ӑмӑртрӗ. Китая кайма пирӗн ку фактически Китай каймалли, мӗнле калас пулать, тренировка ирттернӗ тесе пулать. Ҫулсерен ҫавнашкал ӑмӑртусем ирттерни спортсменсене маллахи ҫитӗнӳсем тума тата ытти ҫамрӑксене триатлонпа туслаштарӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Екатерина Абрамова, Антон Вовк.